mwatambulwa kumusanza kwesu walonko tuzumanana akabuku kesu ka Buumi bwa Namusefwu. Mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 9 koti mubuza ukasunu tulalanganya Cibalo 10 jalo cha mamanino Coolobwe baacako jakasika chindi Namusefwu nchakasumpulwa kumilimo oku kwakapa kumuyumyayumya kumbi kulanganya mapyopyongano ngakayinda chakayanda biyo lino kuba mulongo wahe kuchikombero akumilimo bamalumi wakali babwene mbuli kuti bakali kuno umupa biyo kutapona kapoto mukusumpulwa kwakwe wakayinda ile hakupereka changuzu abaro bapatipati bakwe amilimo bakali kumuyanda echi chakamupa mizezo yakuya kumbere kuti akayungihe rwiyo rwakwe rwakwiyi wakazumanana kulembera mpona wakatambulwa kuchikoro chipati cha mamayi chimwi cha Solwezi okuya kwakajanika kuli mihobo ya rwiyo rwindene walonko bakali kunkha bantu banji konko akakujana mwalumi umwi wa hina lya mapenzi wakali kuperekera kulusaka kujatiki hahaluo mapenzi bakaswangana chindi no bakali kung'anda ilidwa kambo bakakede anto omwe aomu wakabweza namba ya luwaire ya mwenzi nyina kutekwe kapa kwa bana chilongwe chakakomena kambo kwakati kunga aomwe mwenzi nyina katanaunka kukulya awalota unki kunze kwapopo bakali kutuminana kuhumbwa chindi kubuhanya aomwe mbwakapede mbulimbo bakali kuyabuhibirana bakatalika kubuhanya Buumi bwa umwe aomwe kuti antera uli muchikwati Namusefwu wakapandulula Buumi bwakwe akumuhibya kuti wakachisibana bobiro musimba amusankwa mapenzi awa wakasanguna kusintama naye akutalika kupandulula ncho bakandani na amukaintu wakwe meba amukaintu wangu wakahala bana bone mukaintu wangu ntenda wakaitaliha chindi nakatalika kuendana na abamakaintu bakali kuyanda hamisamu ndakali kujana misamu indene muchakulya amung'anda biyo pesi nsekali kubikira manu kapati mukuwasaula mukaintu wangu benzi nyina bakamuchengede kuti andijaye kutekwa akabweze lubono bakaungide kumung'anga benzi nyina kwalonko bakapa pamusamu wokubika kumitwe ya bamalumi mukaintu wangu chakarupitencha kuti bamwe bantu bapayira chanchoveni musamu wakaubika kumitwe nkwekali kuona getanakotoka mubuzuba mbwenoku bama abaro bakaswaya geri mung'onzi ali akanda kweka busiku ndakahwa mutwe amusana wachisa jakuti ndakatalika kulira kulomba rugwaho mukaintu wangu wakati tijite nakahwa ndalira kayeya kuti mushure urajana ndahwa pesi bama bakapuka no bakahwa kulira kwaindirira kuona bakabuhya mujwa wangu jakabanyanda nchakuti no bakanjira kuhuli mukaintu wangu taakaliko jakuhambana mujwa wangu wakatumina dokotera gabachipiringana kuti bambe kabotu alimwe babambe kabotu pondakalete kumitwe bakabona kasani kaangidwe musamu bama bakazuza kubweza menda atontora akukanyika mumenda pona bapayira bakabona ndatontomana badokotera no bakasika bakapima biyo akundipa musamu ule akapati kuchisa bamane bapiruka mebo bakandiroha amuhyuli bama amujwa wangu banditora achibuye bakamutumina luwaire mukaintu kuti bahwenkho akabede pesi takahwira muzezo wakabawo kumulembya kupulisa mpona bakapokola bakamujana kumwe hina akumuleta kung'anda bakamwambira chakachitika akumubwiha wakabikide musamu kumitwe wakati sore kukaha pesi mbayi iha bakapokora hakamupa kwamba masimpe kuzwa buzubobo mebo ndakakaka kuti mukaintu katuchikhala angwe kusikira limwi kambo kakakosolwa kunkhuta bakatwa abanyahintu pesi bana bakakaka kunkha abanyina bakasara ndime echi ncho chakapa kuti mukaintu tulekane pesi ndakahwa kuti wakakwatwa ino kumigodi nakamana kupandulwida chakachitika Namusefwu wakeetehekwa wakagwiha biyo majwi kuti jakainda jakamana chibotu kuyeya hakainda pesi tachiyandiki kuti hamutyompya kuya kumbere mu Buumi bumwe buzuba muyakujana uyakuterera chano chenu chonse akumukwapirira kambo takayandi kuti mukainde mumapenzi ngomwakayinda aba bantu bobiro guhana kwakayindirira gabatuminana luwaire akulemberana mu luwaire bakali kuyoma makani ajatiki hamaumi abo mbuli Namusefwu wakali kwamba makani akuti takali kuyanda kuhala alimwe pe kambo takali kuyanda bana bakwe waandana kapati kumahina aba mauhi bumwe buzuba
gakwindi dekale mwaka omwe kuzwa chindi novakahivana mapenzi wakalembera Namusefwu lugwalo mbovu mbolwakalembedwe oyandwa Namusefwu kuzwa buzuva ndakakupona ndali kukomba kumwami kuti andisalire mukainthu wakukwata ngoti yovamba vana anthu omwe mevo ingata ndoni kavotu ndiwe opora kumoyo like kwamba kwangu nkwakuti ndakuyanda chakuti luyando lwangu ndiwaukwatana kuya chimbika chitako mazuva arya notwakala anthu omwe kwiha ndakati kulihwa mbuli kuti akali mazuva akusanguna kukhala kwiha musimbi arya makaningo okamba kuti toyandikuihala alimwi sekwe makananga onkhambo ndi mumpati kale alimwi vana ndijisambepo bwini mbwakuti twakuva anthu omwe tunojisikale mukwahi muphati utwerede abobo kwina unga walilira mwenzi nyina kumakana akuihala ndiyandawo kukhala ngwe ngoti yolerana abobo yebo ndonduwe ngondabona ndili masimbe kuti sekapi kuzuva nechita chinthu chiyolo hamisozi kumeso ako oku nkokushomeha kwangu kuli ndiwe mubotuba nyina kulombo yakwangu nkwakuti twazumirana tukabone bahali besu tonse kuona kukabe mujado ndamana ndime ukuyanda kuzwa kunsamoyo mapenzi kuntere Namusefwu taakaona naakamana kuvala lugwalo olu wakali kuhambuli kuti nchirotobiya wakakhala kwa chindi kamwetamweta limwe wanyamuka waunkha wasamba kapotu akukhalikana kuti kwa alembe awalo wakabweza pepa lithuva mwana amusimbi akutalika kulemba lugwalo wakakhahika chakulembiya nkhambo takali kuyanda kulupiha kulemba wakali kuyanda kusindinganya biya naakamana kulemba lugwalo lwakwe wakalupika mumvurupu kapotu mapenzi kwina naakatumide luwaire kuli Namusefwu kuzwa chindi chakalemba lugwalo nkhambo wakali kuyanda kunhwa mizezo ya Namusefwu chakusanguna takali kuyanda kumuchisya moyo pe opo wakali kuyanda kunhwa bwinguzi bwakwe kuti kwakahicha kuchita kumbere wakakhala mukirasi mopakali kuyira kapala nokupa utiti hakali kunjira kachilangide ansi kumwi kasakene mumizezo wakanhwa munthu umujata agweho akumutambika mvurupu mpona wachenguluka wenda wakamwetamweta piyo nakabona kuti wakali Namusefwu pona wakapamba mabhuku akujula lugwalo lwakwe mbovu mbolwakalembedwe nomuyandwa pa mapenzi lugwalo ndalutambula alimwi makaningo mwamba wonse ndanhwa nchelomba piyo nchakuti muchite chinthu chizwa kunsa moyo wenu kutegwa kamukomana liyonse ano mperemba ndire kumwetamweta kukomana kwalo ambepo liyonse ndali kulomba kumwami kuti andipe mwalumi ngoti yakunhwana onovasa chili kuli ndinywe chenditaya ndinkhuchengwa mbomwamba kukwatana kunyina bupika ipa mahalimba kuunkhira piyo nkopakhala mewo makani ndatambula amanzi oviro ndamana ndime wanu liyonse Namusefwu busiku mapenzi wakakomana kapati naakamana kupala lugwalo olu wakanyamuka waya kumanda ngopakali kuonena obu buzuva wakati kungakhalakhala wajula lugwalo alimu wapala chindi chakuphiruka apamwe kwapo chakasika mapenzi muchindechi wakati ulide kale matikiti apanthu popiro wakatumina musimbi wakwe akumwambira chindi nchopakerede kunyamuka khambo walo wakati kuchalira mulusaka mbo wakacheda piyo vakatantha akuya kwapo mapenzi musimbi wakwe wakati kuzumana nakumugwaha kuhumka nchakali kuyanda vamahali vakahipihigwa abuzwa kwa mujado bukakasarwa mapenzi wakasara buzwa mukakaharwa musimbi wakwe mu 29 kunkumuna masamu khambo nchechipego chipati nchakali kuyanda kumupa buzwa mukakaharwa mujado nowakayinda vakaunka kung'anda ya musankho kulusaka Namusefwu wakati kunkha piyo hikolo hajulwa kumilimo muchindechi mulumi nguwakati kumutola wakayinda piyo myezi chilopa kuzwa chindi nopakakwatana mapenzi wakayanda idamuka inthu wakwe pusena achikolo chipati cha muzambia nchopati unza kuti kayisha pamayi tichakalampa chindi wakazwidirira chalo chakapa kuti vakhale anthu omwe mbuli mukwahi apalo pana vakati kupapamba anthu omwe kakwina kuti tondeha kuyanda pamwi pesi kupayanda ponse Namusefwu amulumi wakwe vakahupaka pati alimwi vakati kupayambira pana papo kuti nyikanja mamphinda mangobe mubumi tulelede kutola chindi kwiya hiyo muhinthu hotwinda hiyo ehi hirayandika mukuzwidirira kwesu chindi notuzumana na lwendo mumbaka ni Yesu tatwelede kutyompwa khambo kuti wajana nzira ita jisimahwa kouti kwina koitola Namusefwu
wakakomana kubona kuzwitirira kwakwe nokuba kuti wakayinda mumampinda mangobe ayindene alonga akali kuzunda kuyinda mulugwaho luwamwamireza nonzuboya mukamambo atugole mphonawa kuti atukakuswangane ali mwihwiki ibola mukabhuku kambi ndashoma jamupotera jano mbubo